Sekuphele iminyaka emihlanu izakhamizi zasemakhanda zikhala ngokushawa indivo umasipala ngodaba lwendle egeleza emgwaqeni nakule ndawo. Ukungalungiswa kwamapayipi endle aqhumile sekubeka engcupheni impilo yabantu kanti nengqalasizinda endala inomthelela kulokhu. Sana kunzima siyaripota i-drainage ngoba bendisitsho bayeza bazoyilungisa after one day yenza the same thing but bayeza bafike bathembise especially ke ngeli xesha lovoto bebefikile nangoku bakhankasa benxibile urhulumente ophetheyo but nge-29 ahamba amanzi zagqabhuka idrain. Jonga istrato sinjani, amanzi aphakathi kanye phi apha estratweni, so iimoto zabantu azikwazi uhamba kwezi strato. Asiyazi bana sizawuthi siphila eyiphi na intlalo apha erhini. Umasipala yena akakho. Ukuba uyovota kungafuni ivoti yakho ithathwe isiwe kumbutho otheni ongakusebenzeliyo ngoba asisetyenzelwa. Umasipala waseMakana wafakwa ngaphansi komlawuli umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu e-Eastern Cape ngo-2020 ngenxa yokuhluleka ukuhlinzeka ngezidingonqangi kubantu. Kodwa-ke izakhamizi zithi namanje isimo asikaze sishintshe. Iseyilaa nto yayiyo ngoko nani lapha kuwesi kunakuqala. Uyayibona le sewage le ilapha phambi kwam igqabhukile. Kwafika abafana baseKomani laa lori inkulu yazolungiswa. Ina 3 months ivuza amanzi angena apha. Ndiqesha abantu ukuze bandivulele le mijero. Bayivulele mijero abantu amanzi angangena endlini. Lo mfula lona wakhiwa sisakhula thina sisesema-primary. Uklinwa ke ngoko wawuplastariwe usanyentiwe kodwa namhlanje wabhlokha kuba kaloku umasipala uthini uthi akanazo ii-tools zokubana makathini makakline. Ngoku ke ngoku kubhlokha laa manzi ke ngoku ngawo la ayapha kuthi ngenxa yobhlokha komfula ongaklinekiyo. Khangelani bantwini, nanku umjelo akukho traka akukho ntoni kodwa ziyafika iiveni ezintsha kamasipala akho nto ikhoyo. Uba unofika phaa kuthiwa akukho tools akukho traka akukho nix, naza zimevayineki azisekho zimile njengokuba zikhona. Nazi imbongolo nazo zitya amaphepha laa mdaka funeke kuba kanti aklinwa yintoni ngumasipala. Izakhamuzi zinxuse umasipala ukuthi ungenelele ngokushesha.